eh? Anche se pensavo peggio, tutto sommato, perché praticamente adesso... Però, no, rispetto a 2 mesi fa, cavac.